Alhamdulillah, kita panjatkan puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala tanpa letih. Selalu kita mengajak orang untuk bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas segala limpahan nikmat Allah Subhanahu wa taala. Sekalipun kita kada sadar kita ini tenggelam di dalam nikmat-nikmatnya Allah Subhanahu wa taala. Tinggal kita bersyukur aja lagi kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan alhamdulillah, kita pada malam hari ini diberikan Allah Subhanahu wa taala nikmat yang begitu besar, yaitu kita kawa mengganang yang diganang oleh baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salah satu yang diganang oleh Sayyidina Muhammad itu adalah majelis-majelis ilmu. Salah satu yang diganang oleh Sayyidina Muhammad itu adalah ilmu. Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam kada meninggalkan di muka bumi ini untuk umat beliau selain daripada ilmu dan akhlak Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, mudah-mudahan dengan berkat ilmu kita bisa mengenal siapa itu Allah dan mengenal siapa itu Sayyidina Muhammad dan mengenal apa yang menyampaikan kepada keduanya dan menyempurnakan iman kita sampai kita menuju kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi nikmat yang terbesar juga itu adalah kita itu kawa mengganang yang diganang oleh Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Diganang tenang. Jangan mengganang itu ganang dunia aja. Apabila kita mengganang apa yang diganang oleh Sayyidina Muhammad, maka akan terbesit atau akan terbuka pintu-pintu karamah daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita tuh mengganang yang diganang oleh Sayyidina Muhammad, salah satunya itu adalah ilmu. Mengganang terus majelis-majelis ilmu. Mengganang majelis ilmu itu apa maksudnya? Mengganang majelis ilmu itu ketujuh hadir di majelis ilmu. Itu yang mengganang Sayyidina Muhammad, yang diganang oleh Sayyidina Muhammad. Amun kita mengganang duit aja, mengganang gawian, mengganang bini, mengganang anak, itu amunnya dunia itu kada dilihat oleh Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apalagi yang diganang artis, makinnya itu kena menimbulkan hati itu kada kerasaan tuh behirang tak. Kebalikannya, amunnya kita mengganang apa yang diganang oleh Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita akan mendapatkan cahaya Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah. Salah satu juga yang diganang oleh Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apa yang diganang oleh Sayyidina Muhammad, yaitu umat Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita ini untung benar menjadi umat Sayyidina Muhammad. La ilaha illallah. Mengganang umat Sayyidina Muhammad, dan alhamdulillah kita dijadikan umat Sayyidina Muhammad. Pian tahulah, mulai zaman Syekh Salman, sebelum Syekh Salman, mulai zaman Nabi Muhammad, berapa juta daripada waliullah yang mendoakan kita, Allahumma ufir li ummati Sayyidina Muhammad. Tapi kita syukuri kada dulu. Kita syukuri kada kita menjadi umat Sayyidina Muhammad. Siapa yang kada mensyukuri menjadi umat Sayyidina Muhammad, maka inya kada masuk ke dalam doa-doa daripada hamba Allah saleh. Berapa juta orang yang sudah mulai zaman saya saman aja napa disuruh mengamalkan sembahyang subuh napa Allahumma ufir mati Sayyidina Muhammad, Allahumma arham. Itu yang tak keluar dari mana? Itu dari mulut siapa? Bubuhan para aulia Allah. Abah gurunya pasti mamalakan itu sudah. Datuk ulamayatnya pasti mamalakan sudah itu. Belum lagi murid-murid beliau. Untungnya jadi umat Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Karena bubuhan para aulia Allah itu mengumpati sayyiduhum, mengumpati Sayyidina Muhammad. Sayyidina Muhammad napa? Mengganang umat sidin. Mendoakan Sayyidah Aisyah, mudahan ikam diampuni dosa ikam dunia sebelumnya yang telah lalu dan yang akan datang. Tertawa terjingkrak-jingkrak kehimongan Sayyidah Aisyah. Kenapa nih jadi Rasulullah bina himong benar? Kayak Paulun kada himung wahai baginda Muhammad, doa daripada pian nyata mustajab sudah. Pian doakan ulun mudahan diampuni dosa yang telah lalu dan yang akan datang. Ikam tahukah dia Sayyidina Muhammad? Nah, siapa yang diganang Sayyidina Muhammad?
Siapa yang diganang Sidin? Ika menak tahu kah Sayyidah Aisyah? Ini doa aku minta ampun lawan Allah gasan umatku saban malam yang telah lalu dan yang akan datang. Dan untungnya kita bisa Nabi, untungnya kita menjadi umat Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya sudah ulun bari amalan kalau semalam itu diamalkan juga setiap pagi. Alhamdulillah ulun jadi orang yang beriman. Alhamdulillah ulun jadi umat Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nang kaya apa garang caranya mengganang umat Sayyidina Muhammad? Kita jin juga ganang juga umat Sayyidina Muhammad. Nang kaya apa caranya? Bawai umat Sayyidina Muhammad kepada Sayyidina Muhammad. Itu mengganang umat Sayyidina Muhammad. Kadanya mengganang nang kaya orang lagi berpacaran itu pang mau keganangan aku aja lawan inya tuh lain. Keganangan lawan umat Sayyidina Muhammad nang kaya apa caranya membawa umat Sayyidina Muhammad kepada Sayyidina Muhammad dan kepada Tuhannya Sayyidina Muhammad. Nah itu tak. Bawai orang ke majelis ilmu di HP membawai orang melihati foto-foto para aulia Allah, dakwah apa-apa yang ditulis oleh Nabi Sayyidina Muhammad, perkataan Sayyidina Muhammad, perkataan orang soleh. Itu membawa itu garannya mengganang ngarannya patut umat Sayyidina Muhammad itu diganang. Makanya jangan sampai menyakiti umat Sayyidina Muhammad. Kenapa garang? Karena kalau kita ketulahan dengan rahasia ganangan Sayyidina Muhammad. Ibu padah bapandir masalah nur Sayyidina Muhammad tapi menyembati umat Sayyidina Muhammad luput. Misalnya misal ada misal bapandir masalah yang berbau masalah Nur Muhammad tapi tersambati umat Sayyidina Muhammad, berarti belum paham lagi masalah Nur Muhammad. Kenapa garang? Umat Sayyidina Muhammad itu daripada Nur Muhammad, kenapa disambati sama menyambati Nur Muhammad? Dan kayak itu La ilaha. Biar orangnya ahli maksiat itu ganangan Sayyidina Muhammad. Nah, kita mengganang kayak apa? Kita amunya tersalah, doakan ya Allah mudahan ia dapat hidayah ya Allah. Nah, kayak itu jangan disambati. Jangan disambati. Kenapa garang? Kalau pinang ketulahan tuh Sayyidina Muhammad dia mengganang inya. Sayyidina Muhammad dia mendoakannya. Oh itu Nabi Muhammad lagi hidup ya. Sayyidina sudah meninggal. Uridat alayya a'mal ummati Sayyidina disetor amal umatku tuh ke dalam kuburku Sayyidina. Amunnya melihat yang bagus, alhamdulillah ya Sayyidina Muhammad. Nah kayak kita mudah-mudahan Sayyidina Muhammad himong lah. Ini disetor nih amal kita nih berataan berburdah. Kita bermajlisan ilmu, kita berdoa kepada Allah, kita berzikir kepada Allah, kita saling bertatap muka, memandang karena Allah, kita memandang karena kasih sayang, kita duduk hakun jiwa raga kita uyuh untuk agamanya Allah, menggunakan berataan beribadah ke jalannya Allah. Kayak apa kada Sayyidina Muhammad kada himung, tapi Sayyidina Muhammad amunnya yang disetor itu adalah dosa, aku mintakan ampun lawan Allah. Nah itu rahasia daripada ganangan Sayyidina Muhammad. Sayyidina Muhammad mengganang kita terus. Nah yuk kita kayak apa kita mengganang lawan Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayo ganang apa yang diganang oleh Sayyidina Muhammad. Yang diganang kena duit, yang diganang HP. Mau banyak kehilangan HP itu biasa. Aduh Jerman HP ku nih. Diganang ya taruh inya kenapa garang inya karena rindu. Inya lawan inya tarus, coba lawan Sayyidina Muhammad tarus keganangan tarus tahu banyak kada. Makanya jelas sebagian ulama mengkada salah Abul Abbas Al-Mursi. Sedetik aja dia amunnya hilang Sayyidina Muhammad, inya rahasia keganangan itu dapat keganangan terus. Sedetik aja amun Sayyidina Muhammad itu hilang daripada pikiranku, maka aku bilang aku ini kada beriman. Melihat anak-anak murid-murid Sidin adalah sudah lihat yang mendengar sahutan daripada Sayyidina Muhammad ketika mengucapkan assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, adalah yang mendengar jawaban Sayyidina Muhammad. Sayyidina Muhammad mengganang ketika kita mau ucapkan salam, adalah mendengar Rabi Abbas Al-Mursi lawan murid-muridnya ada berdiaman berataan. Nah jadi Sidin, ayo lah kasih bertaubat. Kenapa? Karena hati kita rigat. Nah kita entir apa aja ya kalau kepada Allah, ya Allah mudah-mudahan hati kita yang rigat ini dibersihkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Ayo rahasia daripada mengganang apa yang diganang oleh Sayyidina Muhammad. Itu judulnya ini dah, ganang apa yang diganang oleh Sayyidina Muhammad. Nah itu judulnya tak.
Yang pertama tadi ilmu, yang kedua sidin mengganang umat sidin. Apa ganang yang dimaksud dengan mengganang umat tadi apa? Mengganang umat, bawai umat sidin kepada Sayyidina Muhammad dan kepada Tuhannya Sayyidina Muhammad. Nah itu tulis ya sebarakan itu. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Apalagi yang ini yang umum, ada yang khusus. Hamba Allah yang salihin. At-tahiyyatul mubarakatus salawatut tayyibatu lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahis salihin. Di hadapan Allah diganang Sayyidina Muhammad, hamba-hamba Allah yang salihin. Ya Allah, mudah-mudahan malam hari ini kita dijadikan hamba Allah yang saleh, insyaallah. Ada bulik kita daripada majlis ini, daripada majlis Sayyidina Muhammad, bulik daripada majlis Sayyidina Muhammad membawa Sayyidina Muhammad. Membawa apa? Membawa Sayyidina Muhammad mendapatkan maqam ibadillahis salihin yang diganang oleh Sayyidina Muhammad. Nyaman kalau masalah Sayyidina Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Nah, ganang yang diganang oleh Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah. Nah, jadi hamba Allah yang saleh. Mudah-mudahan anak-anak kita juga, ya Allah, dengan rahasia ganangan Sayyidina Muhammad, nah jadikan setiap sulbi yang hadir nih ada daripada hamba Allah yang salihin insyaallah. Seikung namun menjadi hamba Allah yang salihin, apalagi banyak. Bisi anak 100 mustahil 100 ya kalau lah. Bisi anak misalnya 10 jadi hamba Allah yang salihin berarti dan salihat. Oh, mau untung padahal itu sugih benar dalam kubur. Sudah kalau ulun beri doanya dibaca barang sekali kah dibaca paling kadap. Kenapa garang bukti bahwasanya kita minta lawan Allah, ya Allah jadikan dzurriyyat ulun hamba Allah yang salihin. Kenapa garang? Itu nah hendak supaya diganang Sayyidina Muhammad. Dan itu mustamir sampai hari kiamat. Itu ada di assalamu alayna wa ala ibadillahis salihin. Rahasia itu kenapa garang? Karena saking ikhlasnya Sayyidina Muhammad mengganang umat Sayyidina Muhammad, Allah Ta'ala abadikan di dalam sembahyang sampai hari kiamat. Mohon kayak apa hamba Allah yang salihin inilah kada kegampangan Semalam kita sudah membahas masalah asyhadu an la ilaha illallah. Rahasianya apa semalam? Paling kada kayak apa kita husnudzan terus lawan Allah, kita mengganang terus kebaikan-kebaikan Allah. Batu pulang kita sudah berpandai masalah wa asyhadu anna Muhammadar. Salah satu daripada makna wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah mengganang apa yang diganang oleh Sayyidina Muhammad. Kenapa pulang setelahnya? Tahulah biarlah yang sangat benar diganang oleh Sayyidina Muhammad untuk umat Sayyidina Muhammad, untuk umat Sayyidina Muhammad. Kenapa? Rukun Islam yang ketiga pembahasan kita malam hari ini, yaitu iqamus shalah. Itu nang diganang Sayyidina Muhammad. Kalau pina umat sidin kada sembahyang sampai detik akhir hayat beliau mengganang shalah, as-shalah, as-shalah. Han keganangan kalau Sayyidina Muhammad itu yang diganang Sayyidina Muhammad sembahyang nih arkanul Islam nih imbah syahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah wa iqamis shalah. Itu yang diganang oleh Sayyidina Muhammad. Ummati as-shalah, as-shalah, as-shalah. Tuh koler aja lagi sembahyang terlalu benar maginya ikut persembahyangan kisahnya yang diganang Sayyidina Muhammad as-shalah, as-shalah. Ayo nang kayak kita sembahyang 5 waktu kita kena aja. Oh, masih sibuk lagi. Oh, ada yang lebih sibuk daripada sembahyang. Amunnya kada kawa sembahyang jangan disambat nang kayak itu sibuk lagi jangan. Amunnya kada kawa sembahyang misalnya nih masih ada keperluan, jangan disambat sibuk benar lagi. Nah jangan kayak itu. Kalau pina disibukkan Allah Ta'ala kena nang kayak apa? Ayo. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini ulun ada terbaca dalam kitab Irsyadul Ibad ila Sabilir Rasyad yang dikarang oleh Zainuddin Ahmad bin Muhammad Al-Ghazali Al-Malibari. Ini orang yang tahawun lawan sembahyang. Ada 15
15 inya itu kena diadab oleh Allah. Ini balasan daripada orang yang tahawun, lain orang yang meninggalkan. Apalagi bahasanya yang meninggalkan. Ini bagi orang yang sembahyang subuhnya di sembahyang zuhur atau sembahyang duha. Napa jermin Tuhan nih, maka hanya kawin nih Allah misalnya nih. Sekali sembahyang duhanya ada kunutnya. Anu jar, kada ingat tadi jar. Wah, alasan pula kada ingat kisahnya nih. Sembahyang duha berkunut. La ilaha illallah. Ini yang ketujuh, melambat-lambatkan sembahyang sampai hendak habis waktunya nih. Apa garang ukubahnya di dalam kitab Irsyadul Ibad tadi. Nah, pajar ada 15 ukubah. Hukumannya tuh ada 15. Ini yang tahawun, belum lagi yang meninggalkan. Mun kawa pian berjauh daripada pekuburan orang yang kadap sembahyang. Kalau pina kena apinya itu kena panasnya. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu. Ya, mudah-mudahan dzurriat-dzurriat kita dijaga untuk kawa terus menjalankan sembahyang 5 waktu lah. Ini yang diganang Sayyidina Muhammad. Nah, ayolah kasih, jangan sampai ditinggalkan, jangan sampai kita tahawun. Jangan sampai sembahyang 5 waktu. Apalagi sudah sembahyang 5 waktu dijaga. Nih dengarkan apa garang hukuman orang yang meninggalkan sembahyangnya. Wa man tahawana 'anis shalah 'aqabahu Allahu bi 15 'uqubah. Ada 15 hukuman bagi orang yang tahawun lawan sembahyang. Fa ammal lawai fid dunya. Yang pertama hukumannya di dunia dulu. Napa yang di dunia? Ada 5. Napa yang pertama? Dicabut oleh Allah berkah umurnya. Umurnya itu kada berberkah. Tuh orang yang ketujuh melambat-lambatkan sembahyang, apalagi yang meninggalkannya. Allah Ta'ala cabut keberkahan umurnya. Itu yang pertama. Ini kita sudah hilaun inilah. Ya, mudah-mudahan kita tadi termasuk hamba Allah yang kau mengerjakan sembahyang. Itulah insyaallah lah, dan duriat-duriat kita berataan. Mbah tu pulang apa? Tumha simas salihin fi wajhi. Allah Ta'ala hapus nih muhanya tuh daripada ciri orang soleh. Muhanya tuh dihapus Allah. Asalnya ciri orang soleh dihapus Allah Ta'ala. Kada bisi alamat orang soleh muhanya tuh muhanya pina kurisaan. Kada pina kurisaan bang pina kayak apa kayak itu orang kada sembahyang tak. Pina mengadap padahal orangnya putih aja tapi pina kadap. Ini orang yang tahawun lah kita kan, orang yang melambat-lambatkan sembahyang aja tapi melambat-lambatkan. Yang ketiga, setiap amal baiknya kada diterima oleh Allah. Kenapa? Karena Allah memandang sembahyangnya dulu. Amal sembahyangnya kada diterima, maka amal-amal yang lainnya kada diterima oleh Allah. Ayo, mau bahaya bener ini. Ini yang melambat-lambatkan sembahyang nih. Apa pulang? Ar-rabi' la yurfa' lahu doa ila sama. Amunnya berdoa kada dikabulkan Allah. Itu orang yang tahawun, orang yang melambat-lambatkan sembahyang. Ini di dunia lah hukumannya nih. Yang kelima, kada dapat bagian daripada doa-doa orang saleh. Ketika orang saleh, Allahumma ighfir li ummati Sayyidina Muhammad, karena inya tahawun, karena inya melambat-lambat akan sembahyang, karena gawian sembahyang asar parak maghrib, kalinya sembahyang rakaat yang terakhirnya maghrib waktunya melambat-lambat akan sibuk pula kawa sibuk banyak kenapa sibuk kawa aja sembahyang. Amunnya seandainya toh kelihatan juga kita sembahyang, kelihatan mestinya penjaga, lalu diampihi, berkah toh hidup. Dapat gawian yang lebih bagus lagi toh. Ini ketika hamba Allah ini berapa juta, makanya kita untung jadi umat Sayyidina Muhammad, berapa juta muntung daripada hamba Allah salihin, Allahumma ighfir li ummati Sayyidina Muhammad. Tapi karena kita lambat-lambat akan sembahyang, kita kada masuk dalam doa orang soleh tadi.
Itu 5 hukuman di dunia. Nah, wa amal lati tusibuhu indal maut. Nah, ini hendak meninggal pulang. Nah, apa hukumannya orang yang melambatkannya? Dengarkan. Yang pertama, inya itu mati dalam keadaan hina. Yamutu dalilan. Inya itu mati dalam keadaan hina. Itu yang pertama. Tejulur ka ilat kena tak? Tiwas kada menjaga apa yang disuruh jaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini sedikit ulun membahas masalah sembahyang aja belum, padahal banyak lagi pembahasan. Seandainya kita hendak mengkupas kenapa garang jadi sembahyang itu diganang oleh Sayyidina Muhammad. Nah, kenapa pulang? Yang pertama tadi matinya hina. Yang kedua, yamutu ja'ian, inya mati dalam keadaan kelaparan. Biar makan misalnya hendak meninggal nih, makan mana makan 10 talam, tatap aja inya ke apa, tatap aja inya itu kena kelaparan. Kenapa? Karena melambat-lambatkan sembahyang. Yang ketiga, yamutu atshan walau suqiya biharid dunya. Inya itu mati dalam keadaan kehausan, kelaparan, kehausan. Biar jadi dalam kitab ini, inya itu diminumi selautan banyu, tetap aja inya dalam keadaan kehausan. Kenapa? Garang melambat-lambatkan sembahyang. Pantas saja Sayyidina Muhammad mengganang. Takutan umatnya kalau pindah ke ini nah. Salah as-salah as-salah jadi Sayyidina Muhammad. Berapa sudah? 8 kalau sudah. Wa ammal lati tusibuhu fi qabrih. Wah, ini masuk kubur pulang mah apa di dunia hendak meninggal dalam kubur pulang. Napa yang ditimpanya dalam kubur? Yadiku alaihi al-qabru hatta takhtalifa adla'uh. Dikapit oleh kubur sampai tulang belulangnya itu terpisah-pisah. Tak dikapit kubur. Kenapa tiwas kada sembahyang? Itu yang pertama di dalam kubur nih siksaannya. Yuqadu alaihi al-qabru naran yatalahhab 'ala jamri lailan wa naharan. Siang dan malam inya di dalam kubur yatalahhab. Kenapa? Yatalahhab itu api neraka. Api itu berkobar-kobar di dalam kuburnya. Di dalam kubur itu berkobar-kobar api siang dan malam, kepanasan dalam kubur. Kenapa? Garang melambat-lambatkan sembahyang. Apalagi kada sembahyang. Disebutkan dalam kisah Irsyadul Ibad ini juga di sini seterusnya itu disebutkan juga bahwasanya ada berdua beding sanak laki yang binian. Yang binian ini meninggal dunia. Oh, sekalinya pas menguburakan ding sanaknya tadi tegugur ada sesuatu tegugur. Lalu ditabuk pulang bahasa imbah orang bulikan bah ditabuk sekalinya menyala api dalam kuburnya hangus di dalam kubur. Penangis saya ditapal pulang di dalam kitab sini juga Irsyadul Ibad ila Sabilur Rasyad. Imbah itu ditakuni, "Mak, kenapa nangis, Mak? Kakak ulun tuh apa garang digawinya? Ulun tadi dikisahkannya gini. Oh, menangis mamanya. Ikam tahun anak, kakak ikam tuh ketujuh melambat-lambatkan sembahyang." Ini kejadian. Adanya kisah aja mau kejadian ini. Napa yang ketiga? Yang ketiga, yusallatu alaihi fi qabrihi thu'ban. Allah Ta'ala kirim di dalam kuburnya itu kena ular yang mana nih cakarnya aja nih kukunya itu dari besi. Ya. Ngaran apa? Ngaran ularnya itu Suja'ul Aqra'. Itu ngaran ularnya tuh. Dan ini kejadian di Hadramaut. Sampai diabadikan itu ada orang di Hadramaut itu yang macal, ada melambat-lambatkan sembahyang. Soalnya pas itu sampai ini di Siwun itu dijadikan pajangan bahwasanya orang yang kada sembahyang dililit ular. Kayak apa lagi telah. La ilaha illallah, hadiah terbesar daripada Allah kepada Sayyidina Muhammad disia-siakan yaitu itu nak. Sayyidina Muhammad berhadapan lawan Allah Subhanahu wa taala ketika Isra wal Mi'raj. Disia-siakan hadiah terbesar ini itulah karena urusan dunia, karena duit, karena mengganang macam-macam, sibuk, meninggalkan apa yang disuruh oleh Allah nih nah. Jangan ditinggalkanlah. Nah, itu berapa sudah? 11 kalau sudahlah 12. Nah, apalagi wa ammal lati tusibuhu indal khuruj minal qabr, ketika keluar daripada kubur, fi mauqifil qiyamah, di hari kiamat. Napa? Syiddatul hisab.
alih benar kenanya ketika dihisap. Kenapa garang? Karena tahun lawan sembahyang. Pokoknya alih benar dia untuk punya urusan alih benar pusang Allah, apalagi di hari kiamat. Urusannya itu alih kali dipermudah oleh Allah Subhanahu wa taala masalah hisab. Napa pulang? Ini yang paling ngeri. Napa? Sakhatullah, murkanya Allah. Nah, kemana buka? Sudah dapat murkanya Allah, kemana lagi buka? Murkanya Allah. Yang terakhir pasti sudah dukhulin nar, masuk ke dalam nerakanya Allah. Na'udzubillahi min dzalik. Ya mudah-mudahan kita berataanlah, dijaga berataan daripada nih menyia-nyiakan sembahyang, hadiah terbesar daripada Allah untuk Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah itu, ayo di dunia ketika hendak mati, di dalam kubur, di hari kiamat disiksa Allah. Pantas saja Bang digandang oleh Sayyidina Muhammad as-salah. Yang paling pertama dihisab untuk umat Sayyidina Muhammad itu adalah as-salah. Awwalu ma yuhasabu ala ummati as-salah. Sembahyang. Nah, jadi kayak apa kita kena menggandang yang pertama ilmu, kita ganang sembahyang. Jua Bang sembahyang jua, Bang digandang jua. Nah, kayak apa? Kita belajar syarat-syarat sembahyang. Ini juga tuh makanya ilmu pemulaan tadi lun singgung. Oh, bersembahyang juga, Bang sembahyangnya sembarangan, kada sah juga. Ilmu diganang, umat Sayyidina Muhammad diganang. Napa pulang? Hamba Allah saleh diganang. Mau kita nih pas benar kalau lah di kampung kita amun ada hajat keganangan waliullah. Nah, bagus nih tata. Itu orang itu ngarannya yang apa yang diganang Sayyidina Muhammad inya gawi. Kena ada acara haul Habib bulan, kita ulah haulnya keganangan lawan bubuhan para aulia Allah. Yang terakhir ingatakan ganang sembahyang kita. Kenapa ganang? Karena Sayyidina Muhammad mengganang umatnya supaya jangan meninggalkan sembahyang. La ilaha, supaya apa garang? Supaya yang berataan itu barang siapa yang mengganang apa yang diganang oleh Sayyidina Muhammad, maka akan diberikan buah hasil inya mati dalam keadaan apa yang dibawa oleh Sayyidina Muhammad. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Kita ucapkan berataan dengan hati yang hadir. Mudah-mudahan dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Berataan taberubut berataan dosa kita lah 4.000 dosa diampuni oleh Allah ketika mengucapkan kalimat la ilaha illallah dengan lantang. La ilaha illallah. Mudah-mudahan kita termasuk yang diganang oleh Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan mudah-mudahan kita menjadi hamba Allah yang salihin insyaallah, dan mudah-mudahan kita termasuk daripada hamba Allah yang tahqiq daripada kalimat tauhid la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Diberikan Allah taala ma'rifah khassah dan mahabbahnya Allah kepada kita insyaallah dengan berkat kalimat tauhid la ilaha illallah. Dan mudah-mudahan dosa-dosa kita, dosa kedua orang tua kita, dan dosa jiran-jiran kita, dosa kerabat kita, dingsanak kita, orang ahli majlis kita, dan orang kampung kita berataan, mudah-mudahan dihabiskan oleh Allah dosa mereka insyaallah. Dan mudah-mudahan kita membawa kalimat tauhid tersebut ketika kita sakaratul maut. Man kana fi akhir kalamihi minad dunya la ilaha illallah dakhal jannah. Siapa yang akhir kalimatnya la ilaha illallah, maka Allah taala akan memasukkannya ke dalam syurganya Allah. Abdul dzikri fa'alaman. Siapa yang paham yang tadi mengganang apa yang diganang oleh Sayyidina Muhammad berataan tadi, apalagi amannya pian kau mengganang terus Sayyidina Muhammad, apalagi kau mengganang orangnya, mengganang Sayyidina Muhammadnya, dan siapa yang musyahadah
mengganang tarus Sayyidina Muhammad, pastinya akan menyampaikan kepada mengganang yang menciptakan Sayyidina Muhammad. Namun sudah diganang oleh yang menciptakan Sayyidina Muhammad, fadhkuruni adzkurkum. Nah, itu pangkat sudah, Allah yang mengingatinya. Allah yang mengingatinya, selesai sudah. Sayyidina Muhammad aja tuh mengingat, kayak apa fadilahnya luar biasa, apalagi yang menciptakan Sayyidina Muhammad mengganang, fadhkuruni adzkurkum. Makanya melalui Sayyidina Muhammad min haqiqatil Muhammadiyah sawfa tasil ila maqam ma'rifah billah. Itu dah sudah.